attack platoon la commander thakise. Strategy kinaka ase, dushman khan ke eliminate kuri kena tak sabse thanda wala jaga tu Dras sector te ase. Pet te lagi jaise. Thanda time te jacket ekta la zip down kuri bole captain. Hello everyone, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. Ami bi bishi bhal ase. Apni khan para ami ke support kuri kena ami ke push kuri thaka tu apni khan ke bishi thanks di ase. Aro norukhi kena ami ke eneka support kuri dibi koina koi ase. Apni khan la suggestion khan bi pai ase. Aste aste kuri apni khan suggest kura la upor te bi ami para tok research kuri kena ami khan janibole koshish kuribo. Aji bi aro ami khan bishi interesting topic ekta discuss kuribole aise. Ekta chokra warrior khan la chutu ghor ekta para aise aro tai renowned warrior head hunter Peary Hill logote inspired hoi kena tai Indian Army join kurise aro June 28, 1999 te tai Kargil war te sacrifice kuri kena tai victory anise. Naam ase Neikezhakuo Kenguruse. Family para tai ke Nibu mate aro tai la jawans khan para tai ke Nimbu Sahab mate. Nimbu Sahab kenaka ulaise koile, takhan pronunciation tu ami khan nishina kobo napara para Nibu para Nimbu ulaise enaka bujise. Kenguruse tu Second Rajputana Rifle te captain thakise aro tai Ghatak platoon la commander thakise. Tai laga story tu ami khan bhal para bujibo karne aro tai la early life para start kurina ami khan tai laga story tu itu video te janibole koshish kuribo. Neikezhakuo Kenguruse tu 15 July 1974 te Nirima village te jonom hoise. Tai laga baba la naam tu Nesele Kenguruse ase aro tai la ama la naam tu Jiuno ase. Tai la schooling tu Saint Xavier School Jalukie te kurise aro tai la college tu Science College Kohima para purise. 1994 para loi kena 1997 tok te tai Kohima Government High School te teacher thakise. Kinaka tai laga military career tu start kurise. 1996 te tai Combined Defence Service Examination te pass kurise. Aro 1997 June mohina te tai la dream tu fulfill kuribole Indian Military Academy Dehradun punchise. Aro tate para tai laga training tu start hoi jaise. Training khotom hoi kena Army Service Corps te transfer kurise. Aro tai field attachment te Second Rajputana Rifle te posting kurise. 1999 Pakistan aro India majote larai ulaise. Aro kuntu ami khan sob jane ase Kargil war laga naam para bishi popular thakise. Itu time te ekta jaga Black Rock area, Dras sector, Jammu and Kashmir te Pakistan khan laga army para upor top mountain te dominate kuri kena takhan tate para hi Indian military khan, Indian sipai manu khan laga movement khan takhan monitor kuri thakise. Tate para sai kena takhan la halchal ki ase, takhan la plan ki kura ase, takhan la strategy kinaka ase, itu sob tu monitor kuri thakise. Aro takhan la heavy machine gun thakise, itu para mari kena Indian soldier khan tu eku kuribo napare na thaki jaise. Tai jai kena itu level te, sea level para 16,000 feet unchai te thakise. Tate air strike kuribo napare. Aro khali commando infantry troops khan para jai kena itu dushman khan ke eliminate kuri kena takhan la heavy machine gun khan la position tu neutralize kuribole khali option itu thakise. June 28 din te Captain Neikezhakuo Kenguruse la destiny te ekta order aise. Tai la commanding officer para tai ke task ekta dise, Ghatak platoon loi kena tai Black Rock Hill te, itu ke Knife Edge Cliff bi dise naam. Itu climb kuri kena tate thaka Pakistan soldier khan ke eliminate kuribo aro itu jaga tu India khan para dominate kuribo lagibo. Enaka India khan laga plan thakise. Tai laga commanding officer logote briefing loise, plan banaise, strategy banai kena takhan tate para takhan la full equipment kuri kena move kurise. Tai jani ase itu la task tu easy nohoi. 28 June rati para hi itu mission tu success hobo lage, anjam dibole lage, enaka order thakise. Itu rati tai logote duita challenge thakise. Ekta ase dushman, kuntu upor para tai ke mari ase. Aro ekta ase nature. Itu jaga te India te inherit kurina thaka la jaga majo te sabse thanda wala jaga tu Dras sector te ase. Kuntu Captain Kangaroo se jai ase itu jaga te. Aro ice para mountain tu pura sharp kuri kena uncha kuri kena thaki ase. Sea level para 16,000 feet upor te climb kuri kena jabole thaki ase. Itu rati bishi andhera thakise, hawa mosam iman biya thakise. Hoile bi tai la task tu pura kuribo lagibo aro kuribo koi kena maribole bi, muribole bi ready thaki kena takhan move kurise. Kiman age jai ase, eneka dukh pai ase. Oxygen level komti hoi ase, thanda tu bishi ase, aro climb kuri ase, grip kuribole digdar hoi ase. Normal walk kuribole bi ami khan pithu bojis bukhise, RL bukhise, rifle bukhise, aro mountain equipment bukhi kena birai ase. Tu khali badan ekla birabole bi dukh ase koise koile. Itu equipment birai kena oxygen level komti te aro eneka thanda la rati te, oko na dekha la andhera rati te, takhan dushman ke surprise attack kuribole, dushman laga nak niche te para uthi kena takhan ke eliminate kuribole lukai kena uthi ase. Bishi challenging, ami khan bhabna kurile bi napara la ekta jaga punchi ase. Takhan ketia uthi ase, uthi ase, uthi ase. Utha time te kunba pathor girise, larai la time ase, dushman khan bi bishi alert te thaki ase. Pathor chrak kura la awaz huni kena dushman khan kut phane olop awaz ahi ase, tate phane grenade tu phelai dise. Grenade ahi kena phuta tu kunba tukra ahi kena Captain Kangaroo se laga pet te lagi jaise. Tai bleeding kuri ase. Tai laga piche te, tai la jawan para, "Nibu sahab, apni bishi bleeding kuri ase." Itu time te Captain Kangaroo se Nibu sahab para ki koise? "Chinta nokuribi, ami eku nohobo. Target ke fix kuribi, dushman khan ke fix kuribi. Ami belt tight kurile moi la khun tu rukhi jabo," koi kena aro tai belt tu aro tight kurise. Tight kuri kena tai aro lead kuri na age jai ase, jai ase. Bhabna kuri sabi, iman thanda laga jaga te, oxygen level komti te, full equipment bukhi kena jokhom hoi kena jai ase. Jokhom hua piche te ekjon manu easily ami ke hospital loi jabi, ami ke dressing kuri dibi, ami ke first aid dibi, enaka kobole la ulai. Hoile bi Kangaroo se sahab para enaka kura nai. Tai la Laksh, ami khan Laksh movie Hrithik Roshan laga bi itu la scene tu dekhibo paribo. Uthi ase, uthi ase, takhan uthi, uthi, uthi kena punchibole hoi ase. Etu time te Captain Kangaroo se laga badan para tai laga dimag ke ki signal di thakibo? Bhabna kuri. Ki la bhabna kuri na birai thakibo tai? Enaka time te thanda ahi ase, kapi ase, oxygen level komti ase, sas lobole digdar hoi ase. Ena time te aro ekta jaga punchise, kuntu cliff tu straight 90 degree te thakise. Etu ice para pura jamai kena bohi jaise. Aro age jabole bishi digdar hoi jaise. Etu laga homoi te strategy hisab te ekta commando para jai kena opor uthi kena cliff climb kuri jai kena opor te rushi bandibo aro tai la team khan tu etu rushi para dhuri dhuri na uthibole la plan thakise. Etu Nibu sahab para, Kangaroo se sahab para etu uthi kena bandibole uthi ase, uthi ase, uthi ase. Hoile bi snow tu jama hoise, sharp kuri kena mountain straight te ase. Ekta kadam jabo napare. Tai la nails para loi kena lagai kena jai ase. Grip kuribole, uthibole napara. Tai la theng tu olop bi grip napa hoi jaise. Etu time te Captain Kangaroo se para tai laga shoe tu khuli dise. Asurit. Ami khan enaka la thanda time te jacket ekta la zip down kuribole, muffler para face bon kuri kena aha time te olop muffler khulile bi naparibole laga mosum, naparibole laga halat ekta thakise. Ami khan bhabna kura. Enaka laga time te Captain Kangaroo se para tai laga boot tu khuli kena phelaise aro tai laga barefoot grip kuri kena tai aste aste jai kena top punchise. Aro rushi bandi dise, tai agi jaise. Itu time te captain keng kurise laga badan imagine kurise. 16,000 feet high top te tai uthise, khara hoi jaise. Badan te guli lagi na ase, intestine tu damage hoise, bleeding kuri ase. Aro enaka thanda te tai barefoot khara hoi jaise. Aro tai laga RL ulai kena, rocket launcher ulai kena, dushman laga bunker opor te hamla kuri dise. One, two, three, satta bunker tai mihin kuri dise. Itu piche te dushman tai ke dikhi na ahaise, tai tai la small arms tu ulai kena fire kuri kena duita dushman girai dise. Dushman bishi close ahi jaise, tai tai laga dao ulai kena ekta yate para thak giraise, ekta thak giraise. Matha kati di kena duita dushman tu mati te gumai dise. Itu time te alag dushman khan, Pakistan soldier khan tu tai ke dikhi loise. Ami khan la mot ahi ase, enaka bhabna hoise. Aro itu time te tai khan para heavy machine gun tu tai la side phane point kuri dise aro thang, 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 thang. Tai ke mara tu pura captain keng kuri ase, badan te guli khai ase. Itu guli la impact tu bishi heavy howa para captain keng kuri ase tu push back kuri dise guli la takat para, aro tai giri jaise. Itu time te tai laga team khan ahi na punchise. Tai bunker khan pura mihin kuri na rakha la dikhi kena josh tu alag ahise tai laga jawan khan bi. Itu josh loi kena dushman khan tu pura eliminate kuri dise, aro itu jaga tu capture kuri na tai khan tate ahi kena India flag tu khara kurise, aro tai khan para jor jor para hala kurise, "Nimbu sahab, itu jit tu apni laga ase de, itu jit tu apni laga ase, itu victory tu apni laga ase," koi kena chilai chilai kena hala kurise. Hoile bi Nimbu sahab, captain keng kuri ase tu itu success tu dikhibo na para hoise. Aro tai tate para tai la life khotom hoi kena India ke success anise. Aro itu Black Rock Hill tu capture kura para India manu Operation Vijay tu success hoise. Tai laga itu exemplary kam karne tai Mahavir Chakra, the second highest Indian gallantry award paise. Aro Army Service Corps te tai first MVC Mahavir Chakra Award winner ase. Itu para Bangalore te Army Service Corps la gate bahar te Captain Neikezhakuo Kenguruse la statue hali dise, aro itu la gate la nam bi Captain Kenguruse laga nam te hi banai loise. Itu ase Captain Neikezhakuo Kenguruse. Tai laga great great grandfather Perry Hilly logote tai inspired hoi kena Indian Army join kuri kena tai la life sacrifice kuri kena India ke success dise. Aro next day ami khan itu nishina warrior, legend, hero ekjon la kahani kuribo. Aji la video tu iman para khotom kuribo. Apni khan itu video tu informative aro knowledgeable ase koile like, share aro subscribe kuri dibi. Jai Hind, Kuknalim.